Vuei, bonjorn Jean-Marc e vos, auditors fidèles de La Lenga d'aquí. Per encuei, chausissèro lo mot sason. Dins mens d'un mes, passarem a la bèla sason, l'estiu. Aurem agut una prima puslèu estranha e inacostumaa amb la preséncia dau coronavirus e l'encantonament qu'engendrèc. Soetem totes qu'aqueste episòdi istarè darrièr nosautres, tot sachent qu'una crisa parièra, o mème pièger, es totjorn possibla amb lo monde dangerós que nos farjon aquestos que nos comandon. Nos sariá l'ocasion d'exigir un monde novèu, mai ecologista e solidari, en plaça de las politicas capitalistas que nos dirigisson despièi tant d'annaas. Lor chaudriá virar l'esquina davant que nos menin a l'endarrièr de l'umanitat que veiriá plus jamai l'ivèrn qu'auriá dispareissut. A la revista!